Nakugasan mo to, nak, oh. Try natin. Okay. Gawa tayo ng banana. Juice. Juice? Ada. Shake. Ada. Shake. Yan, lagyan natin. Pero walang yelo. Mas maganda. Malamig naman yung gatas. Try natin. Mama, dito lang. Mama, Na guys. Banana shake ni Kiyomi-chan. Mite, hello. Thank you, gets ka din kala. Na hello, Mina. Tagalog. Hello. Tagalog ito. Hello, everyone. Hello.